Комсомольски районӗнчи Тукай Мишер ялӗнче фельдшерпа акушер пункчӗ уҫрӗҫ. 40 ҫул каялла ҫӗкленине ҫӗннипе улӑштарма республика хыснинчен 3 миллион та 700 пин тенкӗ уйӑрнӑ. Район тӗп сыватмӑшӗнчен 10 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ ФАП шучӗпе Чӑваш Енре 179-мӗш. Ҫакӑн пек сиплев ҫурчӗсене хута яма кӑҫал 97 миллион та 700 пин пӑхса хунӑ. Ҫитес ҫул Хырхӗрринче тепӗр ФАП уҫма палӑртнӑ. Каҫал тӑрӑхӗнче вара 12-мӗш сыватмӑш пулма тивӗҫ.